Ya, tabi bala nyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Tuai Palan Ensera kitai. Nyadi ke sekali tu aku deka ngemai kitai mending ke cherita jenaka kitai re ba renggat ke lapan. Munyi ke aku madah mega aku sigi enda ngelebu kita ngapa belawai nyadi au. Aku sigi enti bisi awak endang ditampung aku meh. Au ditusi aku cherita jenaka kitai agi panjai agi jauh pejalai cherita jenaka kitai tu dah 63 iti dah diatu baru manggai tauka baru datai ba renggat ke lapan. Nyadi tajuk cherita jenaka kitai ba renggat ke lapan tu iya nya Luching Bas. Bah nama enda kini alai tajuk cherita jenaka kitai ba renggat ke lapan tu penyelai amat munyi ne pia Luching Bas nya bisi mah cherita iya belawai nyadi au. Nya alai ngagai bala kitai ke endang rindu ninga ka cherita jenaka ba channel YouTube enda tumai tu mega. Enda ninga belawai nyadi au subscribe tauka langgan ne channel YouTube enda tumai tu ngambi kita enda tinggal ninga ka gempung cherita jenaka 63 iti nya. Nya alai ngambi nemba awak a berengkah meh kitai belawai nyadi ninga ka cherita jenaka ba renggat ke lapan iya nya betajuk Lojing Bas. Munyi ku aku selalu madah mega aku endang suah amat ngena nama orang tauka ngangau ke orang nya apai wat indai wat wat mau nama kebuah kini aa nya mah laban cerita jenaka iya ka ditusi aku tu endang nadai sangkut paut enggau sapa-sapa pia mega nadai nuju sapa-sapa ngambika kitai nyamai ninga sama nemu au semina ke pemerindang kitai aja. Angkat deh sekali dia deh apai wat tadi bisi daso wat tadi undur ke pasar deh laban bisi ga wat tadi udah telefon ga di negeri meh tadi nyadi au munyi ko jaku kitai kemi hari tu. Nyadi apai ngidai tadi din mah tinggal di rumah panjai din di menua. Lebuh wat ka telefon tadi dia daya ngasuh apai tadi nemuai ne tadi ngagai iya di nengeri din. Endang sigi baka iya ga nyentuk ka aku empu enti lebuh ke ngasuh apai indai. Au nemuai ke negeri ngagai endur aku ke gawa endur ke diau. Bagas amat deh aku ngasuh apai tau tauka indai aku tadi bebai ke lauk ari menua de lauk babas baka dun sabung upa lalis upa pantu kasam ikan meh nya ne pia tak pupu iya. Ba iya terung meh nya laban ke. Pedis amat ke ngiga lauk babas nya enti di negeri baka tu. Baka nya ga wat enggau apai belawai nyadi nya alai engka deh pegi siti. Tumu pai wat ne tadi nurun ari rumah panjai ne tadi nyau penuh langkan ko cherita laban lauk babas eka ka dibai iya ngagai wat ne. Tang pupu menya upa pantu ba iya buah kepayang menya dia daun sindu menya au. Aya mah nyu datai ba pengkalan eka endur endur nepan nya tadi dah bin peribit ku jaku kitai kemi hari tu. Laban ke nepan ba orang dah nya alai ngena tumu ari rumah panjai dah enggai ke tinggal enggai kena ampit menya. Au iya menyu datai ba pasar tadi. Dia deh. Apai Wan tadi. Lalu napat ka stesen bas eh bala wan tadi. Ngena bas deh. Endetang enda ga aku madah ka. Enda madah nyentuk deh, enda nyerita kitai nyentuk. Ari ni ka kini iya tadi au. Takang ngelawa anak iya ka di nengeri din meh nya. Nya mah semina digaga aku aja cerita jenaka tu au minta ampun. Iya mudah maya tikit bas tadi lalu duduk meh dia nguan lawa ba bas ka dibai ari menua tadi. Iya bisi iya meniga guni bala wai nyadi nya tak pupu utai dalam nya au. Mayuh amat nya kada ne ka dijual. Wat lebuh ka udah datai di negeri deh. Nya pia. Nya alai iya mah dah datai ga jam maya ke nepan bas. Ah lalu tama bas apai Wat tadi. Nyadi bala wai nyadi bas ke ditepan apai Wat tadi. Agi bas kelia eh bala wai nyadi au. Agi bas bansa lama nya. Nya iya. Agi ingat kita? Sereta kala peleba ke aku. Enti kita agi ingat berati ke dah. Enti bas iya kelia yang tadi. Iya ke cermin yang tadi ulih ada kinsit ke dah. Bala wai nyadi nya. Nemu kita nadai ikon nya dah. Bisi ga atas nya dah. Luching atas nya. Eka ulih ditekan ke kitai dah. Nama tekan kitai? Tit. Ah, munyi nya iya bala nyadi napa? Au. Bela ampit kitai pelaba ke aku. Hmm. Ngena bas ke bansa nya dah. Iya ma maya kitai ka ngetu tadi tekan ga luching bas dia deriba bas tadi lalu nyangkai ke kitai baka nya mih. Ah lalu duduk udah ka Ngangkut au nepu lauk babas ke ba guni tadi ngagai perut bas tadi lalu niki mapai wan tadi lalu duduk laban enam meruan agih bangku anu iya duduk da ba tikit bas tadi. Aa dia da udah ke duduk tadi dia da datai da indu bas tadi da nyadi indu bas ku aku tadi bala wai nyadi orang ke Megai enggau ngechik tikit bas deh. Nya iya. Ah lebuh datai ba Pai Wat nya tadi. Dia lalu ngechik tikit Apai Wat tadi. Lalu mekat Apai Wat. Aya. Lagi enti nuan ka ngetu lagi. Anu enda ingat nuan nekan keluching nya atas nya meda nan. Enggai ke nuan enda ngetu. Enda kami nemu nyangkai ke nuan lagi. Au pia ko indu bas tadi madah ka apai wat. Au. Ba iya ah ditu mah kita jenaka tu berega bala wai nyadi. Ah sekumbang ke dalam bas tadi apai wat ti nah jenuh aja iya laban ke terubah iya tadi ngenatai ke diri ke nengeri din deh. Au enda lama udah nya peda bas tang ngetu ga. Niki deh nembiak siku tadi. Lalu duduk ngerimbai apai wah bala wai nyadi sepiak bangku iya deh. Au nama agi dah udah nya lalu berandau meh seduai tadi. Nyau baka ke udah teleba umba ke apai wan tadi. Endang orang pejaku deh. Mayuh berandau seduai eh. Tau nyu pemuas ke berandau tadi dia da nembiak nya tadi lalu madah ke Apai Wat ga. Sama tuju tua daya. Sama ka kin tua pia ku iya. Manah meh nya digat aku tu tak terubah iya ke nepan bas. Pia ku Apai Wat madah iya. Nah ngawa bisi nuan ke lagi. Madah aku utai dini enda patut ngetu pia ku Apai Wat. Ai iya menyu datai di negeri din datai ba stesen bas ke agih nemu ngetu tadi. Dia dah. Lalu nurun bala orang ke bukai tadi. Nembiak nya lalu nurun mega. Aran aya dah datai kitai pia ku nembiak nya. Laban apai wan tu tadi nya meh nya bala wan nyadi kasih amat. Laban tak baru iya kah datai di nengeri din, di pasar besai meh nya. Enda nemu utai bala wai nyadi au, enda entu teleba deh. Nama ga wat enda ngulu ke iya ga, enda ngambi iya ke menua kin pia ba iya dah. Engka nadai hari limpang meh nya kini, mayuh pengawa enda nemu kitai. Iya udah nurun lauk babas ke tiga guni tadi tak pupu nya dia udah dibantai ke ga nembiak nya tadi enggau iya mantai deh. Dia deh bas tadi lalu ka mupuk baru bala wai nyadi nya. Enda lama deh nyangkai ke orang nya dia. Laban sigi tai ngena jam deh bas ke bejalai tadi. Enda udah diatur. Empai nentu bangat jauh ga bas tadi ke udah bekejang baru. Ha peda pe wat. Apu enda ingat tadi. Pia ku iya bala wai nyadi. Ha nama agi dah lalu belanda meh nitih ke bas tadi. Bas endang benung laju ke udah nya. Nya meh iya. Rauh-rauh iya. Seraya ke ngepai ke jari tadi. Ngasuh bas nya ngetu. Oi, oi, ngetu dulu ah. Oi. Naka gamal ah. Berawai nyadi. Em. Ba iya. Au nyau ke muas tadi. Lama diri, jauh diri ga. Tudah tuai ke udah ngagai bas dah. Kasih amat apai wan pia. Dia dah. Nemu mah orang deriba bas tadi bisi orang dah ngagai bas nyadi belakang meda jari apai wan ari cermin dah. Cermin tisi dah. Lalu ngetu mih orang tadi. Laban ke nyangka bisi Barang ke tinggal menya kini enda nemu. Bisi utai enda ingat menya kini. Au. Au iya mah apai Wat enda datai ba bas tadi. Pintu bas enda kelalu tebuka ga. Nama utai dunggal? Pia ko driver bas nanya iya deh enda nganu deh. Indu bas tadi pen nanya iya, nama utai deh iya? Bisi utai enda ingat? Pia ko indu bas tadi, indu tiket bas deh. Au enda nyaut apai Wat nyadi. Au lalu berumban iya niki dalam bas ne tadi. Datai din dinga ta tit kia ga nya. Bah nama da iya peda iya nurun baru ga udah nya Apai Wan ti nurun ari bas. Eh nya mah endu ne ingat nekan ke luching bas tadi nalah te enda ngetu. Pia ko nuan tadi. Bah. Au nya meh deriba bas enggau indu tiket bas tadi tak begaru ba aja bala wai menyadi enda nemu utai ke deka dikejaku ke agi tak bah nya aja ku seduai au. Au nama agi dah udah nya pulai baru pai wan tadi ngagai barang iya ka tinggal di stesen bas tadi di negeri dia. Au ke nya bala wai menyadi au. Sanggup ga Pai Wat tadi ngagai bas tadi laban kena ingat nekan ke luching enggai ke enda sangkai pia ke jaku. Aa nya alai pesan iya ditu bala wai nyadi anang enda meh kitai madah ka utai nya enggau nyemetak ngagai orang ngambika orang nya mereti agi tau nemu nama utai ke patut dikereja kelebih agi ngagai bala orang ke udah tuai. Abis iya bala wai nyadi au, nya alai enda ningat meh subscribe, like, share enggau komen sereta iya pengadu beguna iya nya. Anang skip iklan au ngambika aku ulih neruska segmen cerita jenaka tu ngambika bisi didinga kitai semua. Terima kasih. Nganti kitai betemu baru ba cerita jenaka renggat ke bukai udah tu ila. Nya aja.